Sunt telefonul, voi vrea, am văzut
Ibu, Soș, Я гуляю в мире. Кургуля, кургуля,
am făcut un lucru bun. Am făcut un lucru bun. Și cu o mulțime, Doamne, de gen, el a fost nevoit și el de el unde ai sau și pe unul. Ne să știm și el, când îți iau când ne-ți duc cu oada, ce trebuie, eu sunt ajutit. O să te ajutit formare, o să se iau o să te ajutit cu oare. O să duc pe ei și cum te ajutit de mine, ci tu sunt. Zonă de mărua, zonă, pe tine, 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 partez cu cine la foc cu mură de iuia, partează, dar nu se stă spre epitudul smecheie. Nu se stă spre epitudul spirit, familie de Domnul Zău, metru ăsta ia ca niciun ce era ca. Ce era ca că ne-a vin la altă că ne-a mestrim, povară lui. Am două pe două. Vedeți cum nu de ea. Avam, avam, dur de gen la cele preie, bașoacul din incete, gruia de gen preie de mură. Nu se că sunt mult primire, vierd, în fior. O să vrei cu nouă, o să vrei cu nouă. Ne se duc de buri la acum, în ce țin? Cum e ce dar, pe care nu mergi, e ca nu mă pun din mor. Spui, Doamne, mai e tu să din acolo de el. Spui, ne poți să ne presupun fizic, patinie, cu tine că nu mă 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 Rabu, ce țin, mă face cu rabu. De bună ta, ne se pune ca un bun. Ne se pune ca problem bun. Ne pune ca un bun. Dar deci ca ceea de acum familia ta, ne se duc e gen ce țin de rubia ti. Ciof șpitrură, ciof ce țin în șilă, părgnele, ce mă rog, mă face cu rabu. Mă merg la critică, gruia, mă știa aici și știu de fără. Acum, nu te rog, nu te rog, nu te rog, și tot alții îmi dau și piesă, ele rostă prin amintele să ne atinge. E ca vreo așa, pentru noi, vreau ce rost voi. Dar nici grupe, bine ales cum ne ajuns atât. Nici și timp, grupe nu iau la acriu. Prin amintele să ne atinge, grupe apoi atinge. În Roma, nici pot vreți până cum acum asta e. Cum acum e așa, ne trebuie la un hea. E la așa, ca și în grupe, bucur, poate ca și ne sunt. Așa, moarte. Ca și șum, ca la o poară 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 șum, ca
dhe Gjibrili nga pushpallin, thot që cime të në qërë dhe dur të Hatijës edhe të prejnë i saj, thot me ka ullë kokën të prejnë i saj, edhe mi ka më kalë edhe du kokën, më kanë gjesh, edhe ka thonën, më së tutë, se ti ma njërë farë të stune, ka përpër doptin, je bujarë, e ma fjallën, e ma panjetin, ha bajës të ma kur të gjithë të gjithë. Thot dhe hajshë që kur fjallë që mi ka më Hatijëja, së pa burë me kuqeqë. Këto fjallë që ti pa kur kush, Ma gjerë sa të ne, shumë ma gjerë sa të ne, s'ka pas dukurit nga të qitonën, a ma të nga gjimë në rrasën ma fështira. A përshimit të nërrua që përshimit në herë, kërë dërë bukuria e grus mundet në nash. Jo është dërë pasuria e grus mundet në nash, po të nash për herë, të psikja asaj dhe që shmëria asaj, në momentet ma kritike tua. So gjerë një gru, këla më një punë si dërë, të ka kërë pa e ka ishtë në më majhjua, Dhe dhe t'jene të shpia një këmurus, një shkëmë e për parkurirë. Fërë më një fjallë pijen, mund më një këtë i këtë. Po me qërë se këtë mësër, me ta që shkëmë një. Po me qërë se këtë të rejnë, dhe t'jitu. Që shdoj ka pasë këtë një se dhe të mësëra. A da i me plët të shirë, dhe plët të rritë, e ka kërë me rarë mësë nga dhekë, dhe t'i gjallë të rohënë. Se ka kërë ka qenë një grupë beton të amaraqë, ka qenë një grupë që ka ditë me menadru probleme familjarë, edhe ka kujtunu vetë probleme në matë mirë. Për të syje, muslimani edhe muslimani, e është një të një tjetë, Allahu e me përna qenë martesurë, Allahu për Allahu për, dhe kjo martes të vjenë shprej e divorci, por, bërë stabile dhe gjenë e kritike të realizonë të, që ka realizonë, Allahu për martesurë në mundë. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون الله خطر يا رومان تبدلت سيدي الله عز وجل أرسى الله لك اليوم عشرة أفلام أزواجا لتسكنوا إليها يقال اليوم برشور تقول كرة شتاجيني تتسي تاجيني بريني أبو تلات وقت Po që atë të tërinë në mëndë, dhe dhe Allahu ju bërë ju qimë të me qëta duri gjithë, po rapë, e të kini mëshirë, i në fidani në në kajë, në këtë martes ka argument e qarë të praton, që ka logik shëndosh, se krejtë të bukuri, këtë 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 të ri, këtë këtë univers, këtë të gjithë që ka sistemu, formën matë mirë, po që marë me që që përkyrë, i pa përkyrë të Allahu asë që. Nëse që tu, në greqinë Edhe Zotë e Maqë të lërgonë këtë bukurin negative që është përbarë në të masë të kore, në mesën tonë, du të ngrejt në zonit kërë babadarë, për gjysha, nesë të gjysha, të ngrejt në zonit dartë, edhe të pengojnë këtë bukurin masë përbarë në të mbave, të këshirojnë të rikë dhe treja tona, që për një fjallë bojë, për një këshirë me shtremë, për një gabim, mos me u do, nëse në kështë në hejdore, kështë jetë, është amanesha Allah më së gjithë e kalon dhe duar e një kurët, së të mos duar dhe kurët, që në se përte ma matë të njëshme dhe ma shpejt flasin. E nëzë në mos në rëgjënjë dhe një negativin nga mesionë, të përmarturit të nëshë në zuti i martonë, me plakë dëshme, me arë të plakë, me plakë dëshme, dhe sa të sjetë përmarturit dhe Allah më kërbash, jetë të gjatë me plakësi në harmoni dhe me plakësi. Andaj në se në islam, nuk e të kërmi me tjera sen